bersyukur Ika hancurkan kehadiran Tuhan Yesus Kristus, bahwa Ika telah diberi kesempatan untuk dilahirkan ke tengah keluarga Papa dan Mama yang dibangun dengan kasih sayang tanpa batas. Begitu besar jasa dan pengorbanan Papa dan Mama untuk merawat, mendidik, serta mendukung Ika dengan penuh perjuangan. I am short of breath, standing next to you. I am out of my depth at this altitude. Like the world makes sense from your window. Papa dan Mama yang Ika sayangi, dari hati yang terdalam, Ika memohon maaf jika selama ini banyak perkataan, tutur kata dan perbuatan Ika yang menyakiti dan mengecewakan hati Papa dan Mama dengan sering memaksakan kehendak Ika. Maafkan Ika belum bisa menjadi anak yang baik dan membahagiakan Papa dan Mama. Di mana semua kesalahan Ika telah Papa dan Mama balas dengan kasih sayang, dukungan dan kepercayaan. Ika memohon doa restu dari Papa dan Mama agar Ika bisa menjadi istri yang baik dan menjadi ibu dari anak-anak Ika kelak, agar dapat membina keluarga yang harmonis dan takut dan cinta akan Tuhan bersama laki-laki pilihan Ika, Evan Brian Savero. Doakan Ika bisa membangun keluarga yang harmonis seperti Papa dan Mama membangun keluarga kita. Is a masterpiece, but you are beautiful like I've never seen. Go ahead and laugh, even if it hurts. Go ahead and pull the pin. What if we could risk everything we have and just saat ini merupakan suatu hal, suatu peristiwa kehidupan saya sebagai orang tua, suatu hal yang membahagiakan dalam sejarah hidup saya. Karena pada saat ini adalah pernikahan Ananda Yulinta dan Ananda Evan Brian Saviru. Harapan saya pada pernikahan ini tentu saja kalian berdua akan bisa membangun rumah tangga yang penuh kasih, sukacita, damai, dan sejahtera. Nantinya untuk Ananda Ika, kamu harus selalu melayani suamimu, kamu harus hormat dan taat pada suamimu. Untuk Ananda Eka Evan, saya titip untuk Ananda Ika agar selalu buatlah dia berbahagia. Yang sudah memilih, Tuhan yang sudah menaruh ciptanya tidak tinggal diam
Dia juga akan menyiram cinta itu untuk bertumbuh dan berkembang. Dia juga akan menjaga cinta itu supaya semakin mampu dirasakan oleh seluruh umat manusia. Memang sederhana cuma ikatan dua pribadi, tetapi cinta Tuhan sungguh dahsyat. Cinta Tuhan itu sungguh-sungguh menggelegar kalau kita tahu. Saya, Evan Dian Saviro, memilih engkau, Yolenta Andika Pintani, yang hadir di sini untuk menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri saya padamu di untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya berjanji untuk selalu menghormati engkau dan mengasihi engkau di sepanjang hidup saya. Demikianlah janji saya di hadapan Allah dan Injil suci ini. Amin.